La Culmi le está dando besito y magia. Dejo. Amiga, ¿y esa la sacaste de dónde? Una casa muy cuica la de mi pega. La cum. Bienvenidos a Construyendo y Destruyendo. Aquí tenemos unos testigos que no quieren hablar, ¿viste? Y uno de nuestros detectives está vuelto loco. Puedo acompañarte a pata, no tengo coche, pero mi cerebro es descapotable para que veas mi funcionamiento interno y todos mis cables. No quiero hablarte, todo es tan inmenso, prefiero acompañarte con un silencio, sí, con un silencio. Largo y fino como los maricones que tocan el piano. Déjame, chuchimare. ¡Eh! ¡Vigilante! ¡Vigilante! ¡Vengan a sacar a este huevón! ¡Me encerraron con un loco! Aunque te mate nadie que te va a venir a ayudar. ¡Vigilante! ¡Vigilante! ¡Te calmite, dicen! Yo no sería capaz de pegarle a un huevón indefenso. Si somos diferentes, ya lo ves, esta verdad destroza el corazón. Hoy te digo adiós, me alejo de ti serenamente. Todo es por demás, no lo quiso Dios, somos diferentes. Tan, tan, tan. No tiene sentido del humor el huevón, no tiene jodido la pega, po. Están más esclavizados que uno mismo. Y ganan una cagada. ¿Para qué se meterán a esto? ¿Para qué te fuiste a meter de verdugo? ¿Acaso no sabéis que esto no es una profesión de cristiano? Oye, dijo la cagada. Estaba colgado de la cortina. Parece que es, pero disfrazado, ¿no? No, no me disfrazado. Pero ya los mataron, ¿no te decís? Corre, corre, huevo. Yo. Corre. Ya fue. Yo. ¿Me puedo traer una chela? Ay, ¿me podés traer mi vaso? Se me olvidó también. Listo. Está el congelador. No. ¿Verdadero? Como te tienen las minas, compadre. ¿Sabes qué sobreviven? Sí. Traemos unas piedras, ¿viste? Recién cuando le tiramos las piedras como que se hacía más rápido, así. Las brasas son un ser vivo. Qué flashada. No se ve nada, pero tú... Ya.